Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Fun for Men and Women. Iyan ni siya ni Azaro. Pwede pa na lalaki, pwede pa babayi, pwede para sa tanan. Kag tanitan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag udit walet ni siya butang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis nga maaslom nga prutas. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have blood orange. Amo na siya ang citrus nga matamis nga masimutan mo sa sini nga pahamot. Kag for the mid, we have rhubarb kag cassis. Ang rhubarb, amo na siyang utan nga matamis kag maaslom. Kag cassis ng dahon na siya nga dumi pagka-ammonia kung simutan. Kag for the base, we have akigala wood. Ang akigala wood, ng synthetic na siya nga kahoy nga hamot nga may pagkaduta kung simutan na. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!